Númeru dezempregu iha rai-laran kontinua aas, tanba ne'e governu presiza jere osan Estadu ho di'ak, nune'e bele loke kampu traballu ba joven sira. Kada tinan, ita-nia governu haruka ita-nia joven sira ba Austrália, ba Inglaterra, ba seluk-seluk, maibé no fim la rezolve problema dezempregu. Oinsá, entaun, sujere ba governu, oinsá mak utiliza osan ne'ebé mak husi ita-nia fundu ne'e, para halo jestaun di'ak para fó kampu traballu ba ita-nia joven. La'ós ba de'it iha meius de ekonomia. Maibé ida-ne'e ba fali privasidade ita-nian, tanba joven barak tuir ami-nia haree, i sira la uza sira-nia métodu de joven ne'e ho dalan ne'ebé loos. Tanba ne'e maka ami husi parte relijiozu nian, ami mós tuur hamutuk haree kona-ba ida-ne'e. I ita haree katak aborsu ne'e la'ós ba de'it ema sira ne'ebé mak menus de kampu traballu, maibé akontese mós ba ita-nia maluk balu mós, dala ruma sira hetan hela servisu, maibé akontese. Empregu ne'ebé maka mosu iha ita-nia nasaun RDTL ne'e rasik, ne'e tanba dala barak ita haree katak joven sira barak la iha konsiénsia. Entaun ho ida-ne'e maka atu hateten ka ba ami-nia maluk foin-sa'e sira katak ita hanesan joven foin-sa'e ne'ebé maka di'ak, la tempu ona para ita atu kria konflitus ba ita-nia rain, maibé ita presiza estuda no prepara nafatin ita-nia an, tanba futuru ne'e iha ita-nia liman.